Ափրիկեցի պատանի աղջիկ մը հօրեղբօրը քով գնաց եւ ըսաւ. «Հօրեղբայր, քանի օր է որ նոյն գիշերը, յաջորդ գիշերը, յաջորդ գիշերը երազ մը կը տեսնեմ, որ կը կրկնուի բաւական ժամանակ է, ամէն գիշեր գրեթէ նոյն ատեն քունիս մէջ աս երազը կը տեսնեմ»։ Ի՞նչ է երազը։ Երկու գայլեր իրարու հետ կը կռուին։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Հօրեղբայրը խելացի մարդ էր, ըսաւ որ երկու ուժեր կան մեր մէջ, մէկը խաղաղութեան համար կը պայքարի, միւսը՝ պատերազմի։ Ըսաւ. «Հօրեղբայր, ո՞վ կը յաղթէ»։ Ըսաւ. «Աղջիկս, երկու ուժեր իրարու դէմ պայքարի մէջ են, ան որ դուն կը կերակրես, անիկա կը յաղթէ»։ Ամէն մէկս մեր մէջը գայլեր, առիւծներ, ինչ ձեւով որ առնէք, ինչ որ մենք կը կերակրենք, ատիկա կ'ըլլանք մեր արթուն ժամանակներուն մէջ։ Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, որ մենք հոգի ենք, բայց նաեւ մարմին ունինք։ Հոգին եւ մարմինը իրարու հակառակ են, կը կռուին։ Ո՞վ կը յաղթէ։ Ան, որ մենք կը կերակրենք։ Շատ պարզ։ Ինչպէս կ'ուզենք ըլլալ Աստուծոյ առջեւ, յաղթանակը ան կողմին է, որ մենք ատոր կ'ենթարկուիլ կ'ուզենք, ատոր յաղթութիւնը կ'ուզենք։ Շատ անգամ կ'ըսենք. «Ինձմէ վեր է, ինձմէ տարբեր է, ատոր համար անանկ եղաւ»։ Մենք կ'որոշենք մեր ներկան, մենք կ'որոշենք մեր ապագան մեր առած որոշումներով, որուն որ մենք քուէ կու տանք։ Աստուծոյ կամքը, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ Աստուծոյ կամքը պիտի կատարուի, բայց մենք ալ պէտք է աղօթենք եւ ըսենք. «Այո, մենք կ'ուզենք, որ Աստուած, Տէր Աստուած, Փրկիչ Աստուած, յաւիտենական Աստուած, քու կամքդ կատարուի։ Ինչպէս երկինքի մէջ կը կատարուի, այնպէս ալ երկրի վրայ կատարուի»։ Երկիրը մոռնանք, ամէն մէկս երկիր ենք Աստուծոյ առջեւ։ Անհատ, անհատ, երկրէն, երկրին նիւթական կազմուածքէն, աստղերէն շատ աւելի թանկագին։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք ըսենք. «Այո, ով Տէր, ես կ'ուզեմ աղօթքով, ես կ'ուզեմ սրբութեամբ, ես կ'ուզեմ փրկութեամբ նուիրուիլ, հնազանդիլ եւ քու կամքդ կատարել եւ քեզի սպասել մինչեւ քու մօտաւոր, փառաւոր գալուստդ»։ Աստուծոյ խօսքէն պիտի կարդամ Յովհաննու առաքելոյն առաջին նամակին առաջին գլուխը։ Կենաց Բանին վրայով, որ սկիզբէն էր, որու համար լսեցինք, զոր մեր աչքերովը տեսանք, որու նայեցանք ու մեր ձեռքերը շօշափեցին։ Ան կեանքը յայտնուեցաւ եւ տեսանք ու կը վկայենք եւ ձեզի կը պատմենք այն յաւիտենական կեանքը, որ Հօրը քով էր ու մեզի յայտնուեցաւ։ Զայն որ տեսանք ու լսեցինք, ձեզի կը պատմենք, որպէսզի դուք ալ մեզի հետ հաղորդութիւն ունենաք, եւ մեր հաղորդութիւնը Հօրը հետ է եւ իր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի հետ։ Եւ այս բաները կը գրենք ձեզի, որպէսզի ձեր ուրախութիւնը կատարեալ ըլլայ։ Եւ ասիկա է այն պատգամը, զոր իրմէ լսեցինք ու ձեզի կը պատմենք, թէ Աստուած լոյս է, անոր մէջ բնաւ խաւար չկայ։ Եթէ ըսենք, թէ անոր հետ հաղորդութիւն ունինք ու խաւարի մէջ պտըտինք, սուտ կը զրուցենք եւ ճշմարտութիւնը չենք ըներ։ Ապա եթէ լոյսի մէջ քալենք, ինչպէս անիկա լոյսի մէջ է, իրարու հետ հաղորդութիւն կ'ունենանք, եւ անոր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ։ Եթէ ըսենք, թէ մենք մեղք մը չունինք, ինքզինքնիս կը խաբենք ու մեր մէջ ճշմարտութիւն չկայ։ Եթէ խոստովանինք մեղքերնիս, հաւատարիմ ու արդար է անիկա մեր մեղքերուն թողութիւն տալու, մեզ բոլոր անիրաւութենէ սրբելու։ Եթէ ըսենք, թէ մեղք մը չգործեցինք, սուտ զրոյց կ'ընենք զանիկա եւ անոր խօսքը մեր մէջ չէ։ Վախնալիք բան է, եթէ մէկը ինքզինքը Աստուծոյ առջեւ իբր սուրբ կը ներկայացնէ եւ Աստուծոյ կ'ըսէ, որ կրնայ ըլլալ մարդոց մեծամասնութիւնը մեղաւոր է, բայց ես ուրիշ եմ, ես որովհետեւ հայ եմ, ես որովհետեւ հրեայ եմ, ես որովհետեւ աւետարանական եմ, ես որովհետեւ առաքելական եմ, ես որովհետեւ ազգին մեծ բարիքներ ըրած եմ։ Ամէն մէկս կրնանք մենք մեզի բարենիշ կախել, բայց երբ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Ամէնը մեղք գործեցին, Աստուծոյ փառքէն պակսած են», Լաւ կ'ըլլայ, եթէ անոր մէջ կենանք խոնարհութեամբ իր խօսքը մտիկ ընելու համար։ Եւ Աստուծոյ հետ այդ սուրբ հաղորդութիւնը, հաղորդակցութիւնը ունենանք, որուն համար Յիսուս աշխարհ եկաւ, որ մեզ Աստուծոյ հետ հաշտեցնէ եւ մենք կարենանք Աստուծոյ հետ հաղորդ ըլլալ իր խօսքին մէջը։ Եւ այս հաղորդութիւնը իրական ճշմարիտ հաղորդութիւն մըն է, որ դրախտին, երկինքի մէջ յաւիտեանական եւ անխզելի կերպով պիտի շարունակէ։ Եւ ասոր համար էր, որ Աստուած Ադամը ստեղծեց, Ադամը դրաւ պարտէզին մէջը, որ Աստուած մարդուն հետ յարաբերութեան մէջ ըլլայ, հաղորդակցութեան մէջ ըլլայ։ Եւ ատիկա շարունակեց ատեն մը, բայց Աստուած կ'ուզէ մեղքի պատճառաւ քանդուած հաղորդակցութիւնը վերականգնել Ադամէն սկսեալ բոլոր մարդոց հետ եւ մեզի տալ կեանք, աւելի կեանք, Աստուծոյ հետ հաղորդութեան կեանք։ Եւ ատոր համար է, որ Յիսուս աշխարհ եկաւ եւ Յիսուս աշխարհի մեղքը իր վրայ առաւ, որ մենք կարենանք Աստուծոյ հետ հաղորդութեան մէջ ըլլալ շարունակ։ Իր անունը սուրբ է։ Մենք մեր միջոցներով, մեր պաշտամունքներով, մեր նուիրումներով, մեր խոնարհութիւններով, մեր ամէն առաքինութիւն, որ կրնանք հաւաքել, եթէ 7 միլիարդ մարդ, գոնէ մէկ հոգի ըսենք, կատարելագործենք, այդ մէկ հատը ներկայացնենք մեր կողմէն, մեր բոլոր ճիգերը անօգուտ պիտի մնան, բայց միայն երբ որ Յիսուս կու գայ մեզ Աստուծոյ հետ հաշտեցնելու, ատիկա կ'ըլլայ Աստուծոյ հետ մնայուն յաւիտենական կեանք, յաւիտենական հաղորդութիւն։ Եւ ուրեմն հարցը ասիկա է, որ իրաւ աս աշխարհի մէջ կարելի է, որ մարդիկ Աստուծոյ հետ այդ հաղորդակցութեան կեանքը ապրին։ Եւ ատոր պատասխանը քիչ առաջ տեսանք արդէն, մեր հաղորդութիւնը, առաքեալը կ'ըսէ, Հօրը հետ է եւ անոր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի հետ։ Պարզ ձկնորս մը այս ճշմարտութիւնը տեսաւ, որովհետեւ Յիսուսը տեսաւ, այդ Յիսուսը հիմա հոս է։ Ամէն մէկս կրնանք ճիշդ նոյն ձեւով Յիսուսը մեր սրտերու մէջ ընդունիլ եւ մենք ալ կարենալ վկայել, որ այո, մենք Հօրը հետ հաղորդակցութեան մէջ ենք, Յիսուս Քրիստոսի հետ հաղորդութեան մէջ ենք։ Ուրեմն, աս Յիսուսը աշխարհ եկաւ, որ մեղաւորները վերցնէ մեր աշխարհի բոլոր չարիքներուն մէջը։ Եւ աս ներկայութիւնն էր, որ Եսային տեսաւ, երբ որ տեսաւ Աստուած վերացած, բարձրացած, աթոռին վրայ նստած, ամէն բան ծածկող, վախ եկաւ իր վրան։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ հիմա մենք նոյն Աստուածը կը տեսնանք Յիսուս Քրիստոսով, չենք վախնար, կ'ակնածինք, կը յարգենք, կը սիրենք եւ կ'ուզենք, որ այդ Աստուածը մեր Աստուածը ըլլայ, այդ Փրկիչը մեր Փրկիչը ըլլայ։ Յիսուս ամբողջ աշխարհի Փրկիչն է։ Եթէ զիս փրկած չէ, եթէ միւս մարդը փրկուած չէ, ի՞նչ օգուտ կ'ընէ։ Միլիոն, միլիոն մարդիկ, միլիարդ, միլիարդ մարդիկ ապաշխարեցին, երկինք եկան, գացին եւ պիտի երթան։ Դուն քանի որ տարբեր պատճառաբանութիւններ, բացատրութիւններ ունիս, ինքզինքդ կը զրկես դրախտէն։ Ինչ որ սկիզբէն էր, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, առաքեալները ըսին, մենք տեսանք եւ շօշափեցինք, Աստուծոյ խօսքն էր, որ մեզի յայտնուեցաւ, այդ Աստուծոյ խօսքը հիմա մեզի կը յայտնուի, ամէն մէկուս մեր գտնուած վիճակին մէջ։ Եթէ մէկը տակաւին Յիսուսը Փրկիչ ճանչցած չէ, նստած տեղը հիմա կրնայ ըսել. «Տէր, ես մեղաւոր եմ, ես կ'ուզեմ քեզ ընդունիլ իմ Փրկիչս», պաշտամունքէն վերջանալէ առաջ արդէն անիկա փրկուած Աստուծոյ զաւակ կ'ըլլայ, այդ հաղորդակցութեան, հաղորդութեան մէջ կը մտնայ Աստուծոյ եւ Քրիստոսի հետ։ Ուրեմն, աս նոյն առաքեալն էր, որ ժամանակ մը դժուարութեան մէջ էին, Աստուծոյ մասին լուր չունէին, բայց Յիսուսը տեսան եւ Յիսուսը կրցան որպէս իրենց Տէրը, առաջնորդը ընդունիլ, եւ այդ հաղորդակցութիւնը, որ կայ Աստուծոյ հետ եւ անոր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի հետ։ Ուրեմն, այս հաղորդակցութիւնը շարունակական հաղորդակցութիւն մըն է, միայն առաքեալներուն համար չէ, ամէն հաւատացողի համար։ Անոր համար, ինչ որ մենք տեսանք, լսեցինք, ձեզի կը հաղորդենք, որ դուք ալ նոյն հաղորդութիւնը ունենաք։ Աստուած խտրութիւն չի դներ, որոշ դասակարգի մը կ'ըսէ. «Դուք աւելի մտերիմ էք ինծի, ձեզի կ'ընդունիմ»։ Միւսներն ալ թող գան երկինքը անկիւն մը թող նստին, եթէ անտեղէն անցնիմ, մէկ հատ բարեւ մը կու տամ, կ'ըսեմ. «Լաւ է, գոհ ես, աս անկիւնը եկած ես»։ Յովհաննէս առաքեալ, Պօղոս առաքեալ, բոլոր սուրբերը, մեր հայ նահատակները, որ հաւատքի համար նահատակուեցան, բոլոր նահատակները, որ Յիսուսի անունով իրենց արիւնը թափեցին, ամէնը այդ հաղորդութեան մէջ են, մենք ալ, եթէ բնական մահով մեռնինք կամ Յիսուսի գալու ատեն արդէն հոս ըլլանք եւ մեր կենդանութեան Յիսուս գայ, պիտի առնուինք նոյն հաղորդութեան, նոյն սրբութեան մասնակից ըլլալու Տէր Յիսուս Քրիստոսով եւ իր Սուրբ Հոգիով։ Ուրեմն Աստուած կ'ուզէ, որ մենք այդ հաղորդութեան մասնակից ըլլանք։ Դժուարութիւնը ան է, որ մեղքը մտաւ, մեղքը Ադամէն մտաւ եւ զրկուեցաւ այդ հաղորդութիւնը, որ կար Ադամին եւ Աստուծոյ միջեւ, խզուեցաւ։ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ Յիսուսով ատիկա նորոգուեցաւ այդ հաղորդակցութիւնը։ Եւ հիմա այդ պատգամ ունինք մենք, որ այո, մենք կրնանք Յիսուսը որպէս Փրկիչ ճանչնալ, Աստուծոյ հետ այդ հաղորդակցութեան կեանքի մէջ ըլլալ։ Յիսուս Աստուած է, Աստուծոյ միածին Որդին է, աշխարհ եկաւ մեղաւորները փնտռելու եւ փրկելու։ Աստուած լոյս է եւ Աստուած խաւարի մէջ չի բնակիր։ Աստուած կատարեալ լոյս է։ Լոյսը եւ խաւարը միասին չեն կրնար։ Եթէ ամբողջ սրահը լոյս է, չենք կրնար ըսել նաեւ խաւար կայ։ Եթէ բոլորը խաւար է, չենք կրնար ըսել լոյս կայ։ Իրարու հետ չեն կրնար շաղուիլ։ Ուրեմն Աստուծոյ սրբութեան պէտք ունինք, որպէսզի կարենանք լոյսի մէջ մնալ, այդ լոյսը, որ Յիսուս եկաւ աշխարհի լոյսը։ Եւ պարզ ընենք, այդ սրբութեան կեանքը կարելի է։ Շատ կը հանդիպինք, ամէնս ալ թերեւս այդ փորձառութիւնն ունինք, որ այո, ապաշխարեցի, բայց այդ սուրբ կեանքը, որ Աւետարանի մէջ գրուած է, որ սուրբերուն կենսագրութիւնները, հաւատացեալ քարոզիչներուն, առաքեալներուն գիրքերը կը կարդամ, նամակները, ես ատանկ չեմ կրնար ըլլալ երբեք։ Երբ որ յանձնուինք լման, երբ որ խոստովանինք լման, ամէն մէկս կրնանք ճիշդ այդ լոյսին մէջ քալել եւ այդ հաղորդութիւն ունենալ Աստուծոյ հետ։ Եսայեան երբ որ տեսաւ Աստուծոյ փառքը, սրբութիւնը, քանի որ պատրաստ չէր, ինք իրեն վայ կարդաց։ Աստուծոյ սրբութեան քով ամէն մէկս պէտք է այդ փորձառութիւն ունենանք, որ այո, Աստուած սուրբ է, Աստուած լոյս է, մենք խաւարի մէջ ենք, մենք խաւարի մէջ ծնած ենք, խաւար աշխարհի մէջ, մեղսալից, մեղաւոր աշխարհի մէջ, ամէնը մեղք գործեցին։ Բայց ամէնը կրնան ձրի արդարանալ եւ Աստուծոյ հետ Յիսուսի բերած հաղորդակցութեան մէջ մնալ, որովհետեւ միայն ան ձեւով կրնանք ընել։ Այդ ձայնը, որ մեծ աւետարանիչներ, մեծ միսիոնարներ, մեծ քարոզիչներ, իրենք ալ աս փորձառութենէն անցած են, որ իրենք արժանի չեն, որ իրենք մեղաւոր են, բայց երբ որ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ մտած են, խոնարհութեամբ խոստովանած են, Աստուած զիրենք ընդունած է, այսօր Յիսուսի արիւնը, Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ։ Արեան զօրութիւնը պակսած չէ, արեան գինը սղած չէ։ Ձրի է, ձրի կ'առնենք, ձրի ալ ուրիշներուն կու տանք, եթէ միայն Յիսուսի արիւնով լուացուինք մեր մեղքերը խոստովանելով։ Եւ ուրեմն պէտք է ամէն հաւատացեալ իր ուղին շտկէ, իր դիրքը շտկէ Աստուծոյ հետ, որ կարենանք ըսել, որ այո, մենք այդ հաղորդակցութիւնը, հաղորդութիւնը ունինք։ Այդ բնութիւնը, որ մեր մէջ կայ, ատիկա Սուրբ Հոգիով կը փոխուի, Աստուծոյ հետ հաղորդակցութիւն, հաղորդութիւն ունենալու հաւատքով այդ վիճակին կը բերէ։ Եւ Աստուած մեզի այլեւս կը նայի ոչ որպէս, «Օ, ասի մեծ մեղաւոր էր, չար էր, անպիտան էր, սուտ կը խօսէր, գողութիւն կ'ընէր, բարոյական խախտումներ կ'ընէր»։ Ատոնք բոլորը Աստուած պիտի մոռնայ, ծովուն անդունդի մէջ պիտի ձգէ, որ ծովուն անդունդը մէկը չի կրնար կորսուած բան մը գտնել։ Արեւելք արեւմուտքէն որքան հեռու է, այնքան պիտի հեռացնէ, եթէ միլիոն տարի եւս աշխարհը շարունակէ, արեւելք արեւմուտքին չի կրնար միանալ։ Եւ ուրեմն Աստուած ամպերու պէս կը ցրուէ, Աստուած ինք ըսած է, ոտքին տակ պիտի առնէ, պիտի կոխկռտէ։ Ճամբաները երբեմն թիթեղ մը կը տեսնանք, պարապ բան մըն է, լաւ մը վրան կը կոխենք, եկողը նորէն կը կոխկռտէ, 10 տափակ կ'ըլլայ, չես գիտնար ինչի թիթեղ էր, ինչի համար շինուած էր, կոխկռտուեցաւ, փճացաւ, կամ ապակեայ գաւաթ մը որ կ'իյնայ եւ կը փշրուի։ Աստուած մեր բոլոր մեղքերուն այդպէս պիտի ընէ։ Երբեք յաւիտենականութեան մէջ Աստուած օր մը գալով մեզի պիտի չըսէ դրախտի մէջ. «Լաւ էք, ուրախ էք, աղբոր է, լաւ ժամանակ կ'անցընէք, այո, մենք ալ շնորհակալ ենք», պիտի ըսենք, պիտի ըսէ. «Բայց կը յիշէք, դուն երկիր եղած ատենդ քանի մարդ ծեծեցիր, որքան դրամ գողցար, որքան սուտ խօսեցար, կամ լիցի»։ Մենք իրարու հետ երբ որ հարց ունենանք, բարեկամներ կը հաշտեցնեն եւ այլն եւ այլն, եւ միասին սուրճ կը խմենք, կը համբուրուինք, բայց ամէն հանդիպելուն մէկը միւսին կը յիշեցնէ. Նայէ, երէցը քեզի համար չեմ կրնար կոր մոռնալ։ Ատ ըրածը շատ դժուարիս եկաւ, ատ մէկ խօսքը, մարդիկ կան, որ ատ մէկ խօսք, որովհետեւ իրեն բան մը ըսեր է, որ իրեն, ըսենք, պատիւին դպեր է, 50 տարի վերջ դեռ ատի կը յիշէ, խնամի ալ եղած են, բարեկամ ալ եղած են, նոյն եկեղեցին ալ կու գան, քով քովի ալ կը նստին, բայց մէջը բան մը կայ։ Աստուած յաւիտեան, յաւիտեան մեր երեսին պիտի չի զարնէ մեր մեղաւոր եղած ատեն գործած մեղքերը, ըրած սխալները, հպարտութիւնը, նախանձը, սուտը, գողութիւնը, անպատուութիւնը, երբեք։ Ուրեմն փառք տանք Աստուծոյ, որ այդպէս մեզի կը սիրէ եւ այդպէս կ'ուզէ, որ, այո, ինչպէս Յիսուսի մէջ մեղք չկայ, մենք ալ ճիշդ այդպէս սուրբ կեանքեր ապրինք, մինչեւ իր գալուստը իրեն սպասենք։ Աս հաղորդակցութիւնը, որ Աստուած մեզի տուած է, շարունակական հաղորդակցութիւն մըն է եւ սուրբ հաղորդակցութիւն մըն է։ Պայմանը՝ խոստովանիլ մեր մեղքերը։ Եւ անիկա հաւատարիմ, արդար է։ Մեր բոլոր մեղքերը պիտի առնէ եւ մէկ կողմ պիտի ձգէ եւ այլեւս մեր երեսին պիտի չի զարնէ։ Աստուած հաւատարիմ Աստուած է։ Իր արդարութիւնը, այո, կը տեսնէ մեր սխալները, մեր տկարութիւնը, բայց իր սէրը այդ բոլորը կը ծածկէ։ Եւ ուրեմն աս հաղորդակցութիւնը պէտք է մնայ, շարունակուի մեր եւ Աստուծոյ միջեւ շարունակ։ Եւ ատոր համար կ'ըսէ, որ այդ հաղորդակցութիւնը, որ ունինք, եւ խաւարի մէջ չենք պտտիր այլեւս։ Երբ հաղորդակցութիւն ունինք, լոյսի մէջ ենք, յաւիտենական լոյսի մէջ, եւ Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ։ Հաւատացեալը, այո, կրնայ տկարութիւններ, թերութիւններ ունենալ։ Աս աշխարհի մէջ չէ եղած մէկը, որ ապաշխարելէն վերջը 30, 40, 50 տարի երբեք չար խորհուրդ մը, երբեք քիչ մը հպարտութիւն, երբեք քիչ մը նախանձ, երբեք քիչ մը ատելութիւն, երբեք, երբեք բան մը չէ ունեցած, կատարեալ սուրբի պէս ապրած է յաւիտեան, այսինքն աշխարհի վրայ ունեցած իր ժամանակին պէս։ Ամէնս ալ թերութիւններ կ'ունենանք, բայց Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ, ամէն մեղքէ կը սրբէ եւ յաղթական կ'ընէ յաջորդ յարձակումներուն։ Պարզապէս աս է Աստուծոյ շնորհքը, որ ամէն մէկս կանչուած ենք մասնակից ըլլալու, եթէ անապաշխար ենք, փրկուելու եւ սկսելու, եթէ փրկուած ենք, շարունակելու, գիտակցական Սուրբ Հոգիով լեցուելով, լոյսի մէջ քալելով, ինչպէս անիկա լոյս է։ Աս բոլորը ընելէն վերջը ի՞նչ կը մնայ։ Կը մնայ ան, որ, այո, տակաւին երբեմն փորձութիւններ պիտի ըլլան, տակաւին քննութիւններ պիտի անցնենք, որ Աստուած նայի մեր նկարագիրը ուր հասաւ, որքան Յիսուսի կը նմանինք, որքան Յիսուսի պէս կ'ապրինք աս աշխարհի մէջ, մեր մարմինով եղած ատենը։ Եւ եթէ մեր ուժերով պիտի ըլլայ, անկարելի է։ Մեր միտքը դնելով, մեր կամքով անկարելի է։ Միայն խոնարհելով, միայն խոստովանելով, միայն հաւատալով, միայն ըսելով. «Ով Տէր, ես տկար եմ, ասինչ թերութիւն ունիմ, ասինչ բանի մէջ յանկարծ կրնամ բորբոքիլ, ձայնս բարձր հանել, մի քանի խօսքեր ըսել, որ նախատական են»։ Ինչ որ Յիսուս պիտի ըսէր, միայն անիկա պիտի խօսինք։ Ինչ որ Յիսուս պիտի չըսէր, ատիկա պիտի չըսենք։ Այսինքն, բաներ կան, որ մենք կ'ընենք եւ գիտենք, որ սխալ է, եւ գիտենք, որ Յիսուս ատիկա չի պիտի ընէր, եւ երբեմն ալ բաներ կան, որ չենք ըներ, բայց պէտք է ընէինք։ Հիւանդ մը պէտք է այցելէինք, մէկուն թերթիկ մը պէտք է տայինք, մէկուն համար պէտք է աղօթէինք, մէկը կար, որ կը ճանչնանք, գիտենք, որ քիչ մը նիւթականի պէտք ունէր։ Մենք ալ այդ նիւթականը տալու կարողութիւն ունէինք, բայց չգացինք, չօգնեցինք, չփնտռեցինք, վիրաւորին վէրքերուն վրայ քիչ մը բալասան չի դրինք, անտարբեր գտնուեցանք։ Ուրեմն, մեղքեր կան, որ կը գործուին, վիճակներ կան, որ պէտք էր ընէինք եւ չենք ըներ, ատիկա ալ գործուած մեղքի պէս Աստուծոյ առջեւ մեղքի տետրակի մէջ կ'անցնի։ Երկու պարագային ալ Յիսուս մեր կատարեալ օրինակն է, լոյսի մէջ քալենք, հաւատարիմ մնանք, որպէսզի կարենանք Աստուծմէ ապրիսը լսել, երբ որ ինքը գայ, եւ շատ մօտ ատենէն պիտի գայ։ Աստուծոյ խօսքի մէջ մենք կը հանդիպինք մարդոց, որոնք սուրբ կեանք ապրելու փորձ ըրին, իրենց ճիգով չյաջողեցան, բայց երբ որ նուիրուեցան, երբ որ խոնարհեցան, երբ որ խոստովանեցան, Աստուած անոնք մեզի օրինակ դրած է։ Մեղք գործեցին, Դաւիթն ալ մեղք գործեց, Սողոմոնն ալ, ուրիշներն ալ, շատերն ալ։ Կարեւորը մեղք գործելէն վերջ անդրադառնալ, սխալը ընդունիլ, խոստովանիլ, լոյսի մէջ քալել, ինչպէս անիկա լոյսի մէջ է։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք այդպէս կեանքեր ապրինք։ Եւ Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, որ այո, դժուարութիւններ կան, մեղսալից միջավայրի մէջ ենք։ Մեծ քարոզիչ մը ըսած է. «Ջրհորի մէջ երբ որ դոյլը կ'իջեցնես, ինչ որ ջրհորի մէջ կայ, ատիկա վեր կ'ելլէ»։ Այսինքն, դուն ջուրի համար, մաքուր ջուրի համար կ'իջեցնես դոյլը, բայց եթէ անտեղ խոտ շատ կայ, եթէ անոր մէջը ցեխ շատ կայ, եթէ անոր մէջ որդեր կան, որ յաճախ կ'ըլլան, եթէ անոր մէջ պղտորած է, մէկն ալ աղբ թափած է, ատիկա վեր կ'ելլէ։ Մեր սրտի մէջ ինչ կայ, անիկա մէջտեղ կ'ելլէ։ Երբ որ հիւանդ է մէկը, երբ որ ձախողութիւն կայ, երբ որ նեղութիւն կայ, երբ որ պատերազմ կայ, երբ որ դժուարութիւն կայ, երբ որ մարդիկ քեզի լաւ չեն հասկնար, ինչպէ՞ս կ'առնես։ Եթէ կ'ըսես. «Փառք Տէրոջ, Աստուած տուաւ, Աստուած առաւ, ատ դրամն ալ գնաց, վնաս չունի, հիմա ես Յիսուսի պիտի միանամ», ան ժամանակ դուն յաղթական կ'ըլլաս, բայց եթէ սրտիդ մէջը կար նիւթականի կապուածութիւն, կար ընտանիքիդ մէկ անդամ աւելի սիրել, միւսը պակաս սիրել, ատիկա ճիշդ ջրհորէն ելած ջուրին պէս, ինչ որ կայ, ատիկա վեր կ'ելլէ։ Եւ շատ անգամ նեղութեան ժամանակ, հիւանդութեան ժամանակ, աղքատութեան ժամանակ, մեծ կորուստի մը ժամանակ մեր հոգեւոր նկարագիրը մէջտեղ կ'ելլէ։ Այսինքն, երբ որ ամէն բան լաւ էր, փառք Տէրոջ ըսելը, ուրախանալը լաւ բան է, բայց եթէ ամէն բան լաւ չըլլայ, Յոբի պէս ամէն բան կորսնցնենք եւ ըսենք. «Տէրը առաւ, Տէրը տուաւ, օրհնեալ ըլլայ Տէրոջ անունը»։ Ամէն կորուստի, ամէն դժուարութեան առջեւ, եթէ կրնանք Աստուծոյ փառք տալ, ատիկա պիտի ըլլայ մեր պատուոյ վկայականը, երբ որ երկինք երթանք։ Մեծ վարձքը անոնց, որ կը համբերեն հոս։ Երկինքը համբերութեան պէտք պիտի չունենանք։ Երկինքը դժուարութիւն չկայ, հիւանդութիւն չկայ։ Ժամանակին երգեր կ'երգէին աւետարանչութեան, որ այլեւս երկինքի մէջ աղքատ ըլլալ չկայ, այլեւս, քարոզիչ մը անգամ մը ըսաւ, ես պզտիկ տղայ էի, ալ կնիկ ծեծել չկայ իմ հօրս տունը, որտեւ ժամանակին բաւական ծեծեր կ'ըլլան եղեր, հիմա կը յուսամ, որ անոնք բաւական դադրած են, նոյնիսկ եթէ մէկը ծեծելու փափաք ունի։ Ինչ որ հոս մենք կը խորհինք, որ կարելի չէ, երկինքի մէջ այդ բոլորը պիտի ապրինք յաւիտեանս յաւիտենից, միայն պատրաստ ըլլանք եւ զիրար պատրաստենք իր փառքին համար։ Եւ ուշադրութիւն ունենք, շատ անգամ մենք երբ ինքզինքնիս կը քննենք, անանկ կ'ընենք, որ ես արդէն այդ մարդուն հետ խնդիր չունիմ, բան մը չեմ ըրած եւ այլն, դժուարութիւն չեմ ունեցած, բայց այդ մարդը օգնութեան պէտք ունէր, չօգնեցիր։ Ճիշդ է, դուն իրեն նեղութիւն չի տուիր, կռիւ չըրիր, քէն չըրիր, իրմէ դրամ չի գողցար կամ դրամ առնելով ետ չեմ տար չըսիր, ատանկ չի պատահեցաւ։ Բայց դուն կրնայիր այդ հիւանդը վերցնել, միւսին մխիթարել, միւսին օգնել, միւսին այցելել, միւսին նամակ մը գրել։ Ամէնս կրնայինք բաներ ընել, եւ եթէ ատիկա չըրինք, ատիկա ալ մեր տետրակի մէջ մեզի դէմ կը գրուի։ Ուրեմն Աստուած պատրաստ է Յիսուսով։ Ոչ միայն մենք կատարեալ կեանքեր ապրինք մեր գիտցած նեղ ճամբային համեմատ, ատոր համեմատ նաեւ ինչ որ պէտք էր ըսէինք, երբ որ տեղ մը կը լսենք, որ մարդիկ Յիսուսը կը ծաղրեն, կը նախատեն, քաջութիւն ունինք ըսելու. «Եղբայրներ, դուք անանկ ըսիք, բայց ճշմարտութիւնը այդպէս չէ, Յիսուս իրաւ ճշմարիտ փրկիչ է»։ Եթէ հոգեւոր մէկուն համար, որ բարի հաւատացեալ մէկն է, մարդիկ սխալ-սխալ գէշ բաներ կը խօսին, մենք կ'ուրախանանք, որ արդէն ալի մեր եկեղեցիէն չէր, վնաս չունի, թող խօսին, եթէ մեր եկեղեցին է, կը պաշտպանենք։ Մեր եկեղեցին, միւսին եկեղեցին չկայ, մէկ եկեղեցի կայ։ Ամբողջ աշխարհի մէջ Յիսուս մէկ եկեղեցի կը ճանչնայ։ Իր արիւնով լուացուած, փրկուած, Յիսուս Քրիստոսը փրկիչ ընդունած միլիոն, միլիոն մարդիկը, բոլորը անոր համար մէկ եկեղեցի են։ Ուրեմն խտրութիւն չի դնենք։ Ամէնուն սիրենք, ամէնուն օգնենք, ուր որ պէտք է վկայել, վկայենք, ուր որ պէտք է թերթիկ տալ, տանք, ուր պէտք է աղօթել, աղօթենք, բարեխօսական աղօթքներ ընենք, պատրաստ ըլլանք, որ երբ որ Յիսուս գայ, մենք կարենանք մասնակից ըլլալ այդ վերջին յափշտակութեան խումբին մէջ ըլլալ։ Ամէնս պէտք ունենք մեր սիրտերը աւելի մաքրելու, որպէսզի Սուրբ Գիրքը ինչպէս որ կ'ըսէ, մեղքին բացատրութիւններէն մէկը նշանակէտէն վրիպիլ է։ Այսինքն, թէ կլոր բաներ կ'ըլլան եւ նետ կը նետեն, ամենէն ճիշդ սիրտին եթէ ըլլայ ասքան կէտ ունի, եթէ ծայրը տեղ մը դպնայ, իսկ եթէ դուրս ելլէ, արդէն բոլորովին կորսնցուցած է։ Ամէն մէկս մեր կեանքին մէջ նշանակէտ մը ունինք։ Յիսուսի պէս ապրիլ, Յիսուսի կեանքին սրբութեան արժանի կեանքեր ապրիլ։ Ես, ամէն մէկս մեզի համեմատ մեր դրուած անկիւնին մէջ։ Եւ եթէ ատկէ վրիպինք, Կը նշանակէ, որ մեր հոգեւոր կեանքի մէջ ձախողութիւններ կան, որ Աստուծոյ հաճելի չէ։ Նախ մենք ուրախ չենք ըլլար, մեր շուրջինները կը զգան, մեր վկայութիւնը ազդեցիկ չ'ըլլար։ Եթէ երթայ մէկը, որ մէկուն հետ երէկ իրիկուն կռիւ ըրած է, դրացիները լսած են, յաջորդ առտու եթէ եկեղեցի հրաւիրէք, ի՞նչ եկեղեցի։ Եթէ մէկուն թերթիկ տանք, ի՞նչ եկեղեցի, երբ որ տունը դուն պոռացած, կանչած ես, մարդիկ գիտեն, որ տունիդ մէջը կռիւ կայ, անհասկցողութիւն կայ։ Ամէն ձեւով ուշադրութիւն պիտի ընենք։ Մարդիկ իրարու կեանքերուն այնքան չեն զբաղիր։ Ան ալ մեղաւոր է, ան ալ մեղաւոր է։ Մէկը կը խմէ, միւսը կը ծխէ, մէկը կը զարնէ, մէկը չարաճճիութիւն կ'ընէ։ Շատ տարօրինակ է, մարդիկ բարոյական չարաճճիութիւն կ'ընեն, այսինքն սխալ բաներ կ'ընեն իրենց ընտանեկան կեանքի մէջ, յետոյ երբ որ բարեկամներ հաւաքուին, բան, աման չոճուխութիւն մըն էր, մեծ մարդ է, չոճուխութիւն ըրեր է, մեղք գործեր է, անհաւատարիմ եղեր է իր ընտանիքին։ Աստուած այդ ձեւը բառերով չի խաբուիր։ Մեղքը մեղք է, մեղքին վարձքը մահ է։ Ով որ ըլլայ, ուր որ ըլլայ, երբ որ ըլլայ։ Չի պզտիկցնենք մեր պզտիկ դժուարութիւնները, մեր նեղութիւնները, մեր անհամբերութիւնը, մեր քիչ մը հպարտութիւնը, քիչ մը նախանձը։ Ըսենք, ով Տէր, քու ներկայութեանդ մէջ փոխէ զիս, զիս կատարեալ լոյսի մէջ քալող, ինչպէս դուն լոյսի մէջ ես, զիս այդպէս լոյս ըրէ ուրիշներուն, որ երբ որ գաս, ես չամչնամ, երբ որ վկայեմ, իմ վկայութիւնս ազդեցիկ ըլլայ։ Եթէ խոստովանինք, հաւատարիմ, արդար է անիկա, մեր մեղքերը բոլորը ներելու, մոռնալու, մեզի նոր կեանք, նոր շունչ տալու։ Աստուած գիտէ մեր վիճակը։ Ամէն մէկուս վիճակը Աստուած շատ լաւ գիտէ, մեր թերութիւնները գիտէ, բայց այո, կ'ուզէ, որ մենք գիտակից ըլլանք եւ անոր համեմատ ընենք։ Լոյսի մէջ քալենք, ինչպէս անիկա լոյսի մէջ է։ Յիսուս միայն չեկաւ, որ մեզի փրկէ, որ դժոխքէն ազատենք։ Յիսուս եկաւ, որ աս աշխարհի մէջ մենք կեանք ունենանք, աւելի կեանք ունենանք, սուրբ կեանք ունենանք, յորդող կեանք ունենանք, խոնարհ կեանք ունենանք, աւետարանչութեան հոգի ունեցող կեանք ունենանք, մեղաւորներուն համար ցաւ քաշենք, ծոմապահութիւնով, այցելելով, աղօթելով, աղաչելով, եթէ պէտք է։ Դուն կրնայ ըլլալ պաշտօնով աւելի բարձր ես աշխատած տեղիդ մէջ։ Դռնապանը կրնայ քու վրադ խնդալ, վնաս չունի, ոտքը գնա դռնապանին, օրինակի համար կ'ըսեմ, միտքս մէկը չկայ։ Դռնապանին ոտքը գնա, դռնապանը օր մը տունը ճաշի բեր, խօսիր, վկայէ, աղօթէ անոր համար։ Դասակարգային խտրութիւն չկայ հոգեւոր կեանքի մէջ, ամէնս պատրաստ պէտք է ըլլանք, ատ Յիսուս Քրիստոսի արիւնով լուացուած ուրիշներն ալ ատոր մասնակից դարձնելու։ Շատ մօտատեմէն պիտի գայ Յիսուս, եւ ուրեմն մենք պէտք է պատրաստ ըլլանք։ Աղբիւրը, փրկութեան աղբիւրը, այդ փրկարար ջուրը, որ Յիսուս ինք մեզի համար հայթայթեց, միշտ ի զօրու է։ Գիշեր ցորեկ ամէն մէկուս, մինչեւ Յիսուսի գալուստը կամ մինչեւ մեր աս աշխարհէն առնուիլը։ Որ մէկը առաջ կու գայ, կարեւոր չէ, կարեւորը որքան ատեն որ մենք հոս ենք, գիտակից ենք, մենք պատրաստ պէտք է ըլլանք այդ սուրբ կեանքը ապրելու, որուն համար Յիսուս իր արիւնը թափեց։ Աստուծոյ հետ հաղորդութիւն։ Ինչ հրաշալի բան է, պարզ հողեղէն արարած մը Աստուծոյ հետ հաղորդութիւն։ Այսօր եթէ վաղը թերթերու մէջ տեսնանք, որ մեզմէ ոեւէ մէկը նախագահին հետ ամէն յարգանքով նկարուած է, իրիկունը թելեվիզիոնները ցուցնեն, որեւէ ձեւով մը առիթ եղած է, որքան կ'ուրախանանք, այդ նկարը այլեւս խոշորցուած կը դրուի, իրարու լուր կու տանք, տեսա՞ք, մեր եղբայրները, մեր քոյրերէն նախագահին քով գացեր է, իսկ եթէ աւելի մեծ նախագահի մը հետ է գործը, Ամերիկայի նախագահին կամ թագուհիի մը հետ, Անգլիոյ կամ աւելի մեծ տեղերու մէջ, որքան մարդիկ պատիւ կը զգան, այդ նկարները անկիւնը պահուած չեն մնար, խոշոր դրուած կ'ըլլայ, երբ որ տունը մտնաս, ասիկա անցեալ տարի պատահեցաւ, որ մէկուն պատահած չէ, Անգլիոյ մէջ նախարարները ատանկ դիրք ունեցած չեն, ինծի ատանկ վիճակուեցաւ եւ այլն։ Իսկ մենք տէրերուն Տէր, թագաւորներուն թագաւորը, մեր երկնաւոր փեսան, մեր եղբայրն է, մեր մեծ եղբայրն է, մեր փրկիչն է, շարունակ մեզի հետ է, գիշեր ցորեկ յաւիտեան իրեն հետ պիտի ըլլանք։ Ինչպէս այդ ուրախութիւնը կրնանք պահել, ունենալ, ուրիշներն ալ մասնակից ընել իր արիւնով։ Ոչ մէկ մարդ կրնայ առանց արիւնի Աստուծոյ մօտենալ։ Արիւն չի թափուած, թողութիւն չ'ըլլար։ Ատոր համար շատ մարդիկ կան այսօր, որ արիւնը մէկ կողմ կ'ուզեն ձգել, աղօթք կը կրկնենք, Հայր մեր կը կրկնենք, Հայր մերն ալ կը կրկնենք, Սուրբ Գիրք ալ կը կարդանք, բայց մեզի ապաշխարութիւն, արիւնով փրկութիւն մի ըսէք։ Բայց այդ արիւնը մենք չի շինեցինք։ Այդ արիւնը Աստուած որոշեց։ Աստուած աս ձեւը յարմար գտաւ։ Եթէ ես կ'ուզեմ Աստուծոյ հետ հաշտուիլ, պէտք է իր ուզած բառերով, իր ուզած ճամբաներով իրեն հետ հաշտուիլ։ Ոչ թէ իմ կամքս Աստուծոյ պարտադրեմ եւ ըսեմ՝ կ'ուզեմ հաշտուիլ հետդ, բայց ասինչ պայմաններով։ Ես պայման չեմ կրնար դնել Աստուծոյ, Աստուած կրնայ պայման դնել, որովհետեւ ես մեղաւոր եմ, ես ճամբայէն շեղած եմ, մեղքերու, յանցանքներու մէջ մեռած էի, ինք զիս կենդանացուց։ Ինք զիս կենդանացնելէն վերջը, եթէ ըսէ որ զաւակս, մէկ բան կ'ուզեմ, ամէն առտու եկուր տունը միասին սուրճ մը խմենք, ամէն առտու եկուր մէկ ժամ զրոյց ընենք, յետոյ գործիդ գնա։ Երբ որ ես մեռած էի, խեղդուած էի ծովու մէջ, մէկը չկար ինծի օգնող, այդ մարդը ինքզինքը ջուրը նետեց, իր կեանքը վտանգի դնելով զիս ազատեց ստոյգ մահէն։ Եթէ այդ մարդը ըսէ որ ես ալ նիւթականի պէտք ունիմ, տունդ ծախէ, կէսը ինծի բեր։ Բոլոր տունս ալ իրեն կու տամ, որովհետեւ ես մեռած էի, ինք զիս կենդանացուց։ Իսկ եթէ ըսէ որ չէ, միայն կ'ուզեմ որ շաբաթ անգամ մը միասին ճաշենք, նստինք զրոյց ընենք, կրնա՞մ ես անոր ըսել, չէ, ես զբաղած եմ, դուն ծեր մարդ ես, ես ահագին ընկերներ ունիմ, անոնց հետ ժամանակ պիտի անցընեմ։ Մեռած էի։ Մեռելը կրնա՞յ պայման դնել։ Ես կրնայի որեւէ մէկուն պայման դնել, որ եթէ քեզի ազատեմ, ասանկ պիտի ընեմ։ Ես պէտք է յօժար ըլլամ շնորհակալութեամբ Յիսուս, որ իմ տեղս մեռաւ, Յիսուսը սիրելու, իրեն հնազանդելու, իրեն հետեւելու, յաւիտենական կեանքը ատ է, փառաւոր կեանքը, հաղորդութիւն ունենալ, երբ որ հաղորդակցութեան կապը խզուած էր, երբ որ մենք մեղքերու, յանցանքներու մէջ մեռած էինք, ինք մեզ կենդանացուց։ Հրաշալի շնորհք է ասիկա, որ առաքեալները ունեցան, առաքեալները գրեցին իրենց նամակներուն մէջը մեզի բանալու ճամբան, որ այո, մենք պէտք ունինք Յիսուս Քրիստոսը մեր սրտերուն մէջ ունենալու, անոր հնազանդելու, անոր հետեւելու եւ ապրելու այդ սուրբ կեանքը, որուն կանչուած ենք։ Երկինքի մէջ կատարեալ սրբութիւն կայ, բայց երկինքի մէջ որեւէ մէկը յաւելեալ ճիգ ընելու պէտք չունի աւելի սուրբ ըլլալու։ Կատարեալ սուրբ են երկինքի մէջ արդէն բոլոր հաւատացեալները։ Հոս ջանք ըրէ քու անձդ ընտիր ցուցնել։ Ջանք ըրէ, որ հաւատացեալներուն օրինակ ըլլաս, ջանք ըրէ, որ անապաշխարները տեսնան, որ եթէ մէկը փրկուի, կեանքը փոխուի, ինչպէս կ'ըլլայ։ Ցուցադրութեամբ չըլլար։ Եթէ ես երթամ մէկուն ըսեմ, որ նայէ, ես ապաշխարեցի, հիմա սուրբ եմ, ասանկ կ'ընեմ, անանկ կ'ընեմ, թերթիկ կը բաժնեմ, արդէն ատի հպարտութիւն եղաւ, եթէ օգուտ մըն ալ պիտի ունենար, սխալ կը մեկնաբանուի, կը վերջանայ։ Ես ինքզինքս գովելու պէտք չունիմ։ Ես պիտի ըսեմ, ես խեղճ մեղաւոր մըն էի, կորսուած, դժբախտ, մեղաւոր մը շնորհքով փրկուած։ Միայն Աստուծոյ շնորհքն է, որ զիս փրկեց եւ այդ տեղ հասցուց։ Ամէն մէկս աս վկայութիւնը ունինք, պէտք է ունենանք, պէտք է շեշտենք, այդ խոնարհութեամբ քալենք, ուրիշներն ալ դարձնելու Աստուծոյ։ Այսօր ժամանակ է մեր ուխտը նորոգելու, մեր սրտին մէջը, մեր նստած տեղը, ըսենք, ով Տէր, շնորհակալ եմ, որ ինծի պէս մեղաւոր մը փրկեցիր եւ ինծի որպէս երկնաւոր փեսայ հոգ պիտի տանիս եւ կը տանիս, բոլոր պէտքերս կը հոգաս, սրտիս մէջ ուրախութիւն դրած ես, սրտիս մէջ խաղաղութիւն դրած ես։ Կ'երգենք, միայն երգելը չի բաւեր, պէտք է ապրինք այդ ուրախութիւնը, այդ խաղաղութիւնը, այդ վստահութիւնը, այդ խոնարհութիւնը, այդ սրբութիւնը։ Յիսուս անոր համար աշխարհ եկաւ, ոչ թէ միայն մեզի մէկ դուռէն ուրիշ դուռ մը մտցնելու, որ միայն դժոխք չերթանք։ Այո, շատ լաւ բան է դժոխքէն ազատիլ, ուրախ ենք ատոր համար։ Բայց երկինքի փառքը կայ, երկինքի մէջ դիրք կայ, երկինքի մէջ կատարեալ սրբութիւն կայ։ Այդ կատարեալ սրբութեան, Սուրբ Երրորդութեան հետ ունեցած մեր ժամանակին յաւիտենականութեան, Աստուած մեզ ատոր համար աշխարհ բերած է, Աստուած մեզ ատոր համար փրկած է։ Տակաւին բաներ կան, որ չենք գիտեր ինչ պիտի ըլլան, բայց գիտենք, որ երբ անիկա յայտնուի, անոր պէս պիտի ըլլանք։ Անոր պէս ըլլալու համար այսօրուընէ պատրաստուինք, այսօրուընէ պատրաստենք մեր սիրելիները, մեր ազգը, մեր դրացիները, բոլոր աշխարհը։ Աստուած բոլոր աշխարհը սիրեց, տուաւ իր որդին։ Մենք սիրենք բոլոր աշխարհը, աղօթենք բոլորին համար, մեր տուներէն, մեր ազգակիցներէն, մեր դրացիներէն սկսելով, բայց ուշադրութիւն ընենք, որ երբ որ մենք վկայենք, անոնք պատասխան չունենան մեզի տալիք։ Այսինքն մեզի չըսեն, որ դուն ապաշխարեցիր, բայց դեռ ձայնդ կը լսուի կոր թաղին մէջը։ Դուն ապաշխարեցիր, բայց լսեցի, որ ասինչ տեղը միւս մարդուն վիզը ոլորեր ես, որ ինչ է քեզի 10 դոլար պարտք ունի, չի տար կոր, կ'ուշացնէ կոր։ Մեր իրաւունքէն վազ անցնինք շատ դիւրութեամբ։ Մեր դիրքէն վազ անցնինք շատ դիւրութեամբ։ Կորսուած մեղաւոր, եթէ մէկը կախաղանէն վերջին պահուն գան ազատեն, իրաւունք ունի ըսելու, որ բայց մէկ հատ Մերսեդես պէտք է տաք ինծի, երկու հատ վիլլա կ'ուզեմ։ Կախաղանէն իջեցուցին քեզի, եթէ քեզի անկիւն մը նետեն, անգամ ալ բարեւ չտան, դու նորէն ուրախ պիտի ըլլաս։ Իսկ Աստուած մեզի դժոխքէն, կախաղանէն, յաւիտենական կրակի լիճէն մեզի ազատած է եւ մեզի աս աշխարհի մէջ պէտք եղածը կու տայ, ամէն օրուայ հացը մեզի տուր, կը բաւէ։ Գոհանանք ինչ որ մեզի տուած է, պատրաստ ըլլանք տալու ինչ որ կ'ուզէ որ տանք, ներելու որու որ կ'ուզէ որ մենք ներենք, ներողութիւն խնդրելու որմէ որ Աստուած կ'ըսէ մեզի խնդրէ, այցելելու, օգնելու, վկայելու, Յիսուսի գալուստը շատ մօտ է։ Պատրաստ ըլլանք, պատրաստենք մեր սրտերը իր փառքին համար։ Ամէն։